c'était facile pourtant. Il y a 5 kilos qui laisse à terre. Non, mais faut laisser les gens. Non, non, non. Non, Daniel. Éliminé. Daniel. Allez. Ah non, mais je sais pas, bon. C'était le petit qui jouait avec et l'ose pas répondre. Ah bah c'est pour ça. Ah, Xavier. Xavier. Non, bah tant pis. Bah, va le garder. Tu veux pas jouer avec Enzo, Malo? Voilà. Tiens, regarde Enzo, il veut que tu joues avec lui, Xavier. Tu veux quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Dis-moi. Eh ben, tu peux pas me demander à moi. Regarde, ta soeur, elle a la petite dans les bras. Je sais pas combien. Il veut boire. Il veut boire de la menthe. Elle s'exprimait pas. C'est pour ça. J'ai pas vu derrière. 20 ans, je caressais le temps et jouais de la vie comme on joue de l'amour et je vivais la nuit sans compter sur mes jours qui fuyaient dans le temps. J'ai fait tant de projets qui sont restés en l'air. J'ai fondé tant d'espoirs qui se sont envolés que je reste perdu ne sachant où aller. Les yeux cherchant le ciel et le cœur mis par terre. Hier encore, j'avais 20 ans, je gaspillais le temps en croyant l'arrêter et pour le retenir, même le devancer. Je n'ai fait que courir et me suis essoufflé, ignorant mon passé, conjuguant au futur. Je précédais de moi toute conversation et donnais mon avis que je voulais le bon pour critiquer le monde avec des involtures. Hier encore, j'avais 20 ans mais j'ai perdu mon temps à faire des folies qui ne me laissent au fond rien de vraiment précis que quelques rides au front et la peur de l'ennui. Car mes amours sont mortes avant que d'exister, mes amis sont partis et ne reviendront pas. Par ma faute j'ai fait le vide autour de moi et j'ai gâché ma vie et mes jeunes années, du meilleur et du pire. En jetant le meilleur, j'ai figé mes sourires et j'ai glacé mes pleurs. Où sont-ils à présent mes 20 ans? Ouais, c'est bien, mon fils. Vous voyez, hein, on voit que la maison, là, elle l'a bien fait, hein. Ah, il chante bien, hein. Non mais calme-toi, Joseph. Moi, je suis un chanteur, j'en profite. Mais bon, tu connais ta famille? Non, je chante pas, je Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui chantent les rêves qui les hantent au large d'Amsterdam. Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui dorment comme des oriflammes le long des berges mornes. Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui meurent pleins de bière et de brame aux premières lueurs. Mais dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui naissent dans la chaleur épaisse des longueurs océanes. Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui mangent sur des nappes trop blanches des poissons ruisselants. Ils vous montrent des dents à croquer la fortune, à décroisser la lune, à bouffer des haubans. Et ça sent la morue jusque dans le cœur des frites que leurs grosses mains invitent à revenir en pluie. Puis se lèvent en riant dans un bruit de tempête, referment leurs braguettes et sortent en frottant. Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui dansent en se frottant la panse sur la panse des femmes. Ils tournent
journée ils dansent comme des soleils crachés dans le son déchiré d'un accordéon rance. Ils se tordent le cou pour mieux s'entendre rire jusqu'à ce que tout à coup l'accordéon expire. Alors d'un geste grave, alors le regard fier, ils ramènent leur batave jusqu'en pleine lumière. Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui boivent et qui boivent et reboivent et qui reboivent encore. Ils boivent à la santé des putains d'Amsterdam, du Hambourg ou d'ailleurs. Enfin, ils boivent aux dames qui leur donnent leur joli corps, qui leur donnent leur vertu pour une pièce en or. Et quand ils ont bien bu, ils se plantent le nez au ciel, se mouchent dans les étoiles et ils pissent comme je pleure sur les femmes infidèles dans le port d'Amsterdam, dans le port d'Amsterdam. Gâteau, c'est avec un couteau avec deux choses. Mais non, il faut pas de un gâteau. Chérie, tu viens, on ouvre ça? Ouais. Vu qu'on a une coupeuse de gâteaux, tu sais qu'on a pas de gâteau,